Taradong lakhani lang tukterang arong Amerikar sarsing kro hem habiring nar ka tengkeng pen azok hemrid lapen sok sang kana hogdun. Karbing long adu hoilong sami ingtang kring pen raikom sa ki tumpan ke ton kalang pan pipon vek nang ji pusi e pizel si rachari tumpen ke hangpon. La horizon along raikom sa ki reading sebang dia tu braki hormu pen kacing nang. Karbi Longri song Englong pot Central Committee tumpen mithang asai hemalong perangke mai kang nipon. Nizang Karbi Englong Labor Union amai pupen perangke mai kang nipon. Karbi Longri Abirta kelang rapet sulang tuara do anapan semikar do anapa joriglo. Non Karbi Longri Abirta kethan ponce bang nili thari jit kramsa non birtang ton pens langpon iksinang. Jangmin pa ingkore hini erni lakha ingkore trok durbagri MSC consensi palupon angkang taradong lakha hini langtuk terang arong Amerikar sarsing kro hemalong habit ingnar ka tengkeng pen azok hemrid lapen ong dungt sok sang kana hogdun labang so habit ingnar ka tengkeng pon along senamila punat alang li tumpen ka cibirti pon tangka kereng suri trok kepan samina hogdun lo angchot kalilang lapunat hulip hukok peri semelapen sok sang samina hogdun lablo non alang li tumbang kisun tektik lo lapusona por hutong sekot pen lapunat eng namrai kom sakia tumta labang so birta long si tong sekot na dimaklong an palidun si kisung ki phowek sarsing kro phan sami tangka sami pipa jer dekang lo chini bang ke pen lo chota papor la tum forest sai na dai thor forest bi ta long ni tum phan phun pen nam pachi lo pen ko ni tung wang lo pen thai long lo hem panangan hen no lo si la dak alang li tum along de sakap phek ke ma song si hai phang no lo do lo dak terang rong lom ta lang terang rong lom ta dang thom li lo na phang no sini tum forest so pen na pen ke kicherap do ko khut ke 20,000 10,000 15,000 20,000 ke na yar mang ini tum klen tun cherap don lo na sira minit pike bra hinia por inna maingnar sarsing kro alangli bang ki inut ke chungda pen ke cholong chora bang phulapsi non ki sunga por hut bang ke lapuna local MSC matik education EM research tok bia phan sami nang rabek thapu salang di hin pen chunuri pon ta kirip je phanang itum na dak adi maklong made a he malong anang humri bang pa kiru pilo la lo la si kupai gelang no busi lakha dam nang kok bipod ma tu bia por la son si phonang lo na pen first tame la so ainar patu we la bang so hendet pugali penang an prang si tame munit phan si tame ka phang no doko ainar la pu la hello pu bang pang thek thek si tame ka do we da chi phan kri la bang so I jon wet ti tiang nar bang la bang sap so mi la son si do lo la son si theklong o lo la si tu bia por tame la dak nilitum dai thorang kang pi tar dong lang tuk terang rong ake hai sarsing kro hem si la bang so habit ingna ma ingnar hem phang no de kang la ka do we da theklong lo la ancho da lang nilitum akero pi kang tung tu bia por phang no et pen a phi tada pada prang nilitum la dak an wang pen theklong lo hok pet ka hinu pu theklong si te bok het dak bit sapu fis do la dak bit officer phanini tum birta pipen alangli sitame tong se kot pen amina sai cheklem lo amina sai cheklem ben alangli kapin khata teng pen si ada alangli tum staff sitame non adapt nangli iglo anke alangli tum ahin men sami ning mening do isi sapso labang so hen puthot emergency kachi selam tong se kot pen kachi selam pon je phan tangka sitame pajir tekang lasi akero pilo tangka ki pi pen le akero ki pajir la pukali alangli tum aphan birta pipen tong se kot pen labang so amina sai ka cheklem pon theka posinili tum hen ben akero ki pi pon lasi kebang ilang ports tame lason konane thulok thai mene lasi kadobe tame daithorang kangpi kadobe alom la angjok terang alom lai kadobe tum chiri ni abang so angnar jonvet ki joile bang mi takte la so hem phang nu ge ko an bak luk son dun lo la bang ke hokpet ahem em pusi thani polo bans tame nili phansi na pathan toilo nili da theklong lo he mahormuan bang ke sang sitame phang nu dekang lo chu dekang yap lo asul sak dekang lap lo la ben ting hera da heweng dekang lap lo la ben he ma bang ke asap sebel lo kapalom dekang bang ke la ben ahin ana bang ke pahinu dekang thai lo hajar trokep lo puson kalukson dur lu matang re o lan ba ke dolo athi bipod ma no lom ge chek ahem kim roi ting di plop zamin ali suri trokep troxikep bag nai
เลยปุ่งได้ละอาเฮมก็กสิลามีพันสตาสุริโตรเก็บทรอกซิเก็บนั่นก็งี้ละฮอร์มูก็พังแล้วตัวแรงละสิตังกายังสิละขัดดันเลยตัวอันดากิโซเสดจีอังเดงสิอาหินอันนั้นแบงเกไปเห็นอุดกังไทยเลยเมลส่งแท็กซี่ตรงสิกอดเป็นอามินนะอาศัยกับจิเคลมอาจอยนี่สินังลีโลปุสินี่ตุมราคาปนโลละสิจูรุนี่ยังนี่ตุมพันalang ni tum tong sekot ni tum birta ki pi ateng pen ami thang labang so forest along chokamar ai staff tum dak wang pen alang tum ding plong long nanglang iglo apa alang ling sum sa me thek pon long lo je ko pi si ka phang no de kang ma la pen ko an ma kan hok la hai ka do ven thek pon long lo alang tum si dame jang mini pha inkore siani episode si rachari tum pen bdck sai hemalong pharang ke mai kang nipon labang so pharang ke mai along episode si central committee amai phu che ka thar pen kaning ji pon ateng ki kidam tang ani nizang Karbi long muthade bi along chomang atum tudam pak si thengkhing dam dudlo la puson na pora hut samila punat muthade bi along kidu Karbi ara tum kachuti ki pon ador ke so harmu an sami chor phalang nu pi tikang lablo la puson na por hut meghalaya along pent KSU la pene meghalaya administrations atum pens Karbi anglo nang lu chok sin muthade bi along samilam thama pe du ponlo KCC long non ki khibom la pen MP MLA la pen local MSC mate EM sangpiri na terang pi atum non pu anta people si adimak long an palidam thek thedar lo mate Meghalaya pen Assam gov atum angbong give and take policy Meghalaya sor atum hapipon elop tong KCC atum kang samdin rilumba puta karju pedo pontu jongsi lahai along le give and take policy along Meghalaya sor of hunt pidun de pulutang te KCC atum tong sekot pen adimak long an palidam si kinang sor asai deng ponang ji apolo puta EPSLC amai pujai kathar pen puthot ningje pontu karbing long adui hoi long raikong sai ki atum apant ingtang kring pen ke ton kelang asai bi pon vek nang ji pusi EPSLC rachari atum pen hang pon pusi EPSLC mai pujai kathar pen phrang ke thingnu ningje pon adung are bethe chu jang mi achiklo non achiklo lo crep hol pen cre trop siarni hada chomang atum pusi pulo chomang ka lidet mene litunge ala alang litunge chomang atum pusi pu sa ya to halada ke do tum da pulo local mone tunge kali pusi pu seta mojem uarong hai hoi Mubhar, Bejur, Sopiang, Molain, Mojem, Arong Hegui, Malom. Ha Meghalaya Sorana to Pen Vangsi, Lai Hui Arong like a Karbiang Long or Lue, Nonamatke ilitum Kachinige, Setahalada Vangsi, take Dun Long Leder the Hood, a Jolo Nepilone, Amad. Alang litum kacu a kowe a cek kadogove chor pila pula krep hor ni ke ange krethroxier ni bange lage Meghalaya pen administrative officer satum la pen ke police satum la pen khasi student union leader atum wang si nang lang lo pusipu kang cek wore ke kali pusipu vedala khasi student union tumang bate jarso lam kang tang hoi hoi pening je pusipu Karbi atuman dam ruknon pulege puta kalipu seta nangkelang la pen la ke Meghalaya arlosi along lelu pusi alang litungi pu pusipu ala so alama bangke Meghalaya along le pu ia bang hala give and take puju agreement ke do hedi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma pen Conrad Sangma Meghalaya Chief Minister atum sohilo lalong ilitum CEM ke hai MLA atum la pen MP atum da chekroi dun det hala bang sohut seta ilitum hanang than the det le no namat ke koloso arong he huisi Meghalaya phanon ki pidet loma ke nang than the det setahala Meghalaya sor bang chinilo koloso arong he huisi ki pilo po bang ke lamasi alang litum bang ma thalo nang piat lopot ituma dim ge che dam nang po po bang la tum bang ge amat pu sor bang ge pi ge pilo amat rat asor phan than hai hedet ni ge chinia tengke than hai hedet amat itung Karbiang long pu hoi hoi pu peme ta kali amat hala bang atum ke wang Meghalaya pen ke wang hutta Assam police tum ta dodun clip pusipu thang na pudun de kapache bohong chomang la pen Karbiang bong ache bohong kapachu bay pen ajo
kapache bohong la bang ke ing ton nang ji than dak nang ni ko lo long le ko lo arong si ki pitang ma than dak nang ni an ke ili tumta pu ben ke do Karbi tumta ba chumang tumta chi sik tek po Meghalaya lok po son si ke do nang po ma ang chi sik tek po la tumta party Kove bikon kado kave cek hey hoi themu kek arong lapen ason ing hin thu pilap lai hoi bangke council pen compensation pinanji council dum non anda survey dam de survey dam bek ni alang li tum ka survey dam hai he theke ni ligama tha hala give and take policy along alang li tum Meghalaya phan piat le lama si survey dam hai he de lalang li tum jong si pi belang pa te alang li tum che survey dam serak nang ji la pen ni li tum ki puke pita pinang ne la pen survey dam nang ji la pen compensation pinai nai lo ni tum APHLC pen ki pu alang li ke hai haladak terang pi ke hai ta alang li ta ke so che krong det puke dam de det lo puke la pen no anta CM ta dam hai helang ke non anta dam po pu chot na lang dam hai helang non anta athema ni matha lage Meghalaya phan pi at la si lage pinang ni pusi ni litum APHLC pen ke kadima la pen la give and take policy a agreement baga cancel nai lan Kedamtang jang mini pa inquiry senior Dilai police station ke parlopon angkang La Horizon police point along Manipur anapan kewang bom ihuma truck registration number NL01AE 4382 along Raikom Saki etum bitar lebdun pensi sabon ahom pharoi sira truck cap an longpon lapen labang su sabon hom along Raki hormumba de heroin ilindra gram pharu thom an longpon labang su heroin pen kachenang che abang pu ajil hukit naga asur Daldali Hussein Moria Asor Pusi Pangtekon lapen labang so heroin iti kula long ador labang ke kuti nerke panador doji pusi Raikom Saki etum pen pachini pontu la so sai kedeng pon along C20 BN CRPF UC Ravi Guild AC SDPO Bokazant Khotkoti OC Dilai OC IC La Horizon ICPP atum charap cetudun si labang so sai pachun pon Jangmi ni pa inquiry siani ni jang Karbi yung labor unions amai pupent langhan Karbi labor unions asai hemalong pharangke mai inipon labang so pharangke mai along alang ni pen kaning jei pon atingke non ke bangji ni pa ICR ni non ke bangji ni pa ICR ni aphant mate labor unions ahin pen sami mede mate labor ni ke talon pon ji aphant alir alon lapen mesen pen talon pon thek ji aphant sik chidang pon bomlo lapen labang so mai along sami anju sei alir alon pen ke pa do pon thek ji aphant ta penang an ke thi ke ding mate Ratchari asong pen chenglok prexam hamprang asong along kedu tum phansami aluhiaman pen chuphat pon lapen pachtong dun chetji phansami alang le hin pen chunini pon tu la so teng pen silabang so amai along sami nangat stong dun pet ji phans ni jang Karbi labor unions amai pu mana from sa ahin pen chunini pon dong kam mukam pen daril sonrong par Karbi Longri Abirta International Labor Day mutila mi tarik si abang pu bang pidum kapang sidang ini tum mate ni presiden hukan Karbi Longri dapat kacung ni lapan kapacini abang telah pesan apa ini tum mede mutila non la ke bangji inkoira sergap lapan thongkap abang ke ini tum ni mali lapan la korte tum pansidang ni tum ladak khela asai ke deng pondi bundi tum kasisik tandolo lasi kedona alat atum sitamena sitongdon edji pansi tuning riga lapan ini tum isi kelong lapan kelong lebang kopai lo lasi abang putin tanah cepate don edji pansi ini presiden hoipen kacini lo mate tuning riga lasi ini tum West Karbi Long along ini tum kiklaim poning asai do apos ini tum kadu kobeta ini tum labor day bangke la arnisi me tarik si bangke ini tum hajat akam ledu hajat asai ledu positame nang tum opportunity ban ngache tongdon RJ pansi ini kadu kobe ini lection hang arat kedona pansi kami pacini lo lagi nang tum
lebar di bulu te litum claim chodang changrat chotulu penchenglo litum kan ke claim atum an ke litum ning che parangar ni mate litum amhang ke thaigar ni lo aposi pe the danglong si tami lebar union ke lage litum dak kar benglong along chapuli lo nasi kadu ko yarat ta chini lo aposi non labang so international labor day ke denglong bang ke litum ko pilot ko si litum kadu kita mata nang ko dapat nang cetong don je pan apor GP ko ko sini ni litum pan ning thelo lasi non ke bangji me tarik si bangke nilitum mate nili president hoi pen karbenglong ara pan ke pachini yang tung ko son lo son troxy ilitum ke deng ponji do la me tarik si hu lasi ilitum karbenglong along nili kaching kilong organization ke don la pen ke nili kaching hon karbenglong ara ke don la pen ilitum la tim Karbi mate ilitum dak council along keja bangpu itu laben ke ilitum CEM Dr. Tuliram Romhan executive member ake hai sitame nilitum tuning ritu method lo je la so hut bangke nangchit tamdon wek nang kusini tum Karbenglong autonomous council atum han sitame tuning lo jong si ilitum lebar di la dak kedantang pensila ilitum tuning rilo maso teng pen badak dong kam West Karbenglong dong kam ladak langhang abang sitang donji pansi di pini tuning rilo mate pachini lo lasi ilitum ke claim ponang asai kacepa kempon kacepa riponi asai ke ilitum do lasi lahai son proxy ke kenang sok ke atipi lalo kalsu lalong ke jabang ko beda tu pusing tum mathanang ko lasi ilitum alang ilitum jong si lang lo bro te la ke ilitum kadu ko be Karbenglong ara tami kurbang tu selang kuman pa je to ati ilitum ke claim atum ke kaching room ma lo kinang sabo kaci putar bang ke ilitum abeda nangji pusing li presiden me tuning rilo made pachini lah nang te nang litum pan Jangmi ni pa engkore siarni Karbi Charlie song englong po Central Committee atum pen dipurong ni hang mitanga sai hemalong perangke mai indipon lasu perangke mai along Karbi Charlie song englong po konchen bang butho terang pen kaning jipon atengki Karbi Charlie song ningkane sek amai pi ingdeng pokep made sertalin non ke bangji aruin pai siarni bent aruin pai pliarni ant mate ni plia parmant dilai crossing terang jutanga klamalong pamban ponpu lapen alhuaman pen sami Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma si nang chitong dunji pata perangke thengdu ningje pontu Nizang Karbi Anglong pen Meghalaya dui halong sami Karbi lapen chomang tumang bong suluk sudak atomon ke jab hut pen sami Karbi Charlie song Hamran Regional Committee atum pen adim maklong an pele dun silbang sola mupha ke pang samdun thegapot alang lihin pen puthot ka churu pajurpon tum non ke bangji aru acheklo niphai isi pen klian tarik isi pen klian lasi dilai kapathu klamlong khorsing terang jutang aklam kuda se paman pon ipo lasi kedam tangar ni nilitum adet ki fix ateng pen biponun edelo lasi kisuman atum radatum manghu prongji kusi nilitum kachesi kechedang apor nangchera mase nilitum apor teng pen huso bipon edepo biponun edelo lasi nilitum pinile thositame nang pachini iglo kadobe Karbi Anglong solang dora han sitame nilitum a conference bang non ke bangji aru cheklo niphai isira klian lasi dak nilitum kachopha luhi sarpopen chenglok kadobe Karbi Anglong lapen Karbi Anglong ben tan social organization atum han sitame ba student organization tum han sitame nilitum kachopha teng pen alang litum sitame nang chitong dunpo lapen so mailong alira champion kadobe Karbi Anglong arada tum sitame nang chetodun pen alira lon pen nilitum along nang cherap nang chetodun pen kadobe ning sivet pen laso sertalin karchu mate sertalin naningkan nilitum along nang cheram chetodun bo kusin khelo lapen isi pini nang litum hoiben nili Karbi Charlie asong Hamran Regional Committee atum alang litum border issue aputhak alang litum
khanduli ahoy puno holapu muthade jirikendeng ahoy puno alang litum ke cepadok kru ba joine holapu soluk sodak ke doji yang rings demi alang litum kapang samdun thega pot Karbi Longri Song Hamren Regional Committee nilitum haru alang litum ke klema cepadok pot alang litum han nilitum Central Committee tiripia maihin ben churure unde lasi laso asuluk sodaglong kapang samdun thega pot lapen authority tum sidame alang litum tame kelangdun charipen alang litum sidame holdak samjin pen atomon pajabi phan alang litum sidame chetoilo lasi kevanji langarni sidame litum samjin pen karbiang long atogono sidame kido ke thak kadogabe akhai pen sidame samjin pen litum ke maintain dun thega pot alang litum na jorolo lasi pini nilitum tiripia maihin ban sidame ang pachini lo lasi nilitum nong Pini birta lan pan sikang ton pun iglo domi thangme kardom.